Kulumakli siya lesil litakwa Jesucristo Hoy baom San Mateo. Ki'elik li Jesús aran ut koosa pal tiro ut sidom ut jun li ishq kanahan ki'elik salinajej aan habjore chistebal. At kakwa ralarat lak David chakush tanaku linko kajo nakrob tisimbil shban lakza. Aut li Jesús inkakish sume ut solom ke helok chish at ut ke relajiru. Baru silal resh banak habjo re chikir. Kishye li Jesús. Ma partak lang bilinchak kakwiri kinabi karner sa chinak aeblak Israel. Kichalak li ishq kishkwi ebrib chish lo aninkil ut kishye. Kakwa tengayin. Kichakok li Jesús. Mukustash makbash kweb li alal kaholbeh rish kebal reb li koptsi. Yal kakwa abaneb li kokti ni keshkwa akwi ilishkah li kwa nataneru belsh mesheb lak echal re. Uli Jesús kishtire. At ishq nimla papa chiush kakwe ho nakakwa. Ut sa akwi li honal aan kikira krishko. Ratin li kakwa. Bijak syakus tanah ruem Fokana sekira utsis taulis kol vale Rikinara matias tiukwa bersirta simna balikyak Lakwanan kakwa Jesus Rikinara matias tiukwa bersirta simna balikyak Sita syak sirupa makhelal vet pataw lisail kwan Rikinara matias yukwa bersirta simna balikyak Lakwanan kakwa Jesus Rikinara matias yukwa bersirta simna balikyak Lakwanan kakwa Jesus Jesus, kahona koara, konak la acara, eblik ya khunshil kutan.